Aji moi pura bhal para jani lise etu khan tu. Etu para apni khan ke moi koi di ase. Apni Aviator hoile bi, trading hoile bi, aru ekena eneka ad aise koile na, kitia bi click na kuribi. Etu. Hello friends, welcome to my channel. Ami na channel te aru ekbar welcome janai di ase sob manu ke. Friends, aji aru ekta kotha apni khan ke share kuribole bishi mon jai ase. Ajikali laga fake game la upor te, fake manu la upor te olop moi apni khan ke kotha koi dibole mon ase. Etu tu bishi din para chuli ase. Hoile bi moi bhal para research kuribo para nai. To aji moi etu la tu pura all round te koi na 100% pura fake ase koi kina sob manu ke jana dibole try kuri ase. Kotha tu etu hoise, moi aji thik sam phale kam para ahi kina ene bhat kha piche te mobile te scroll kuri thakisile. To ekta ad aise. Etu tate likhi kina thakise, "Everyday you can earn 800 to 1000, even then more." Bisi bi kamabo pare. Kiman? 1000 invest kuri kina. To moi bhabise, etu to bhal hi hobo la. To etu khan to moi experience ase age para. Hoile bi moi deeply ja nai etu para. Etu bhitor te aji moi deeply jaise. Aru age para bi moi etu bhabna kuri thakise, etu keneka tai khan kuri ase, etu laga main reason ki ase, aru keneka jai ase etu manu khan, etu to keneka phasi ase etu khan game la bhitor te. Ami khan sob manu jani ase, bisi manu lucky draw aro kiba kibi Aviator etu khan game kheli thake. Etia bi ami khan Dimapur te bisi manu etu kheli ase, poisa bi kamai ase, hoile bi bisi manu ase, lakh lakh upor te poisa tu tate harai ase. Aji same eneka ekta website moi paise. Etu website te koi ase 1000 invest kuribi, every 800 pabo, aru bonus 2088 rupees pabo. To moi takhan laga description, website laga link etu sob search kurise, etu dikhai ase. Ekta website te jai kena moi search kurise, etu website tu legal nohoi. Hoile bi moi tate apni khan ke janai dibole karne moi tate jai kena research kurise. Ami nisina besi manu etu te involve hoi ase. 1000 invest kuri kena hodai 800 pabo koi kena, 1000 pabo koi kena tai khan ke, tai khan message di ase. To moi eneka register kurise, register kuri kena tai khan ke hudise, 1000 hali kena 800 hodai pabo? Koi, "Hoi, moi pabo." To moi, "Thik ase, moi sai lobo, 1000 pai na napai." To moi 1000 to aji invest kurise de. Aji moi invest kurise tate. 1000 invest kuri kena tai khan koi ase, "Acha, apni ene kuri, apni ke moi ekta link pathai ase, etu tai logote kotha khulibi." Tai khan laga senior ase kunba. To tai khan logote moi kotha koise, "Moi 1000 invest kurise, moi ke bonus dibi." To tai khan to 2088 rupees bonus withdraw kuribole koi asile. Sorry, 2088 rupees withdraw kuribo paribo. Ami invest kurise koile 1000, tai khan 2088 rupees ami invest kuribole koi ase. To that means 3000 plus tai khan wallet te hali dibo. Moi laga 1000, tai khan 2200 eneka bonus dibo koi ase. Thik ase, bonus bi aise. Hoile bi moi jetia withdraw kuribole jaise, to "Withdraw cannot be process" eneka likhi kena ahi ase. Moi tai khan la senior logote koise, "Etu to kile withdraw na hoi?" To tai khan koi ase, "Oh, rukhibi de." To tai khan moi ke screenshot di kena pathabole koise, ene ene kuri moi screenshot di kena pathaise. To likhi kena ase, "Apni 3000 halise koile, etu to withdraw kuribo pare." That means moi 1000 halise, aru 3000 halise koile etu software tu update hobo. To moi etia koi dibo etu ki ase, etu game ase, 91 The Club ase, etu ekta game ase. Etu la software bi ulaise ajikali. Etu software tu automatically everyday 800 di thakibo apni ke. First tu ekta apni na, apni ekta scroll kurise koile, besibhag tu Telegram, Instagram te ahi thake de. Aru Facebook te bi ketia ketia pai jabo. Everyday you can earn 500, 600 ene koi kena na ahi thakibo. Etu tu ketia bi click na kuribi de. Aru tai khan tu na information tu apni la sob loi lobo. Moi nisina. Moi jani ase, moi etu khan bhitor te age para ase. Moi etu information collect kuri thakisile. Moi bi loss khaise, kun loss khaise janibole karone. Aji moi pura bhal para jani lise etu khan tu. Etu pura apni khan ke moi koi di ase. Apni Aviator hoile bi, trading hoile bi, aru ekena eneka ad aise koile na, ketia bi click na kuribi. Etu to ki kobo? Ekta manu 100 di kena 1 lakh kamai ase. Etu bhitor te ketia bi najabi. Hoi, ami khan easy money to, ami khan to kamabole besi try kuri thake. Hoile bi easy money to najabo. Easy money kamaise koile to digdar hobo. Fraud besi ase de ajikali. Fraud chokor te nagiribi. Etu ad khan ahi thake na, etu khan ke setting te jai kena off kuri dibi apni khan. Para to. Aru setting te keneka off kore na, etu YouTube te pai jabo. Apni laga information kile dibo manu ke? Moi laga kotha ase etu. Aru ami khan iman hard work kuri kena poisa kama to moi khan kile dibo tate? Moi khan nadibo etu khan. Etu khan to nagusibo. Reality to etu khan to manu khan to na, hosa ki kobo, apni khan friends circle bi ase ola, besi poisa na, Etu te hali kena hari jai. 20, 30,000 kamabo mante etu te halibo, khotom. Pura khotom. Tata, bye bye. Aru ghor te poisa dibole nai. Friend logote mangi thake. Etu khan bi ase, moi nije chuku pura saishe eneka tu. Moi etu khan tu nakobo kun ase, keneka ase, bole moi saishe eneka tu. To moi kobole mon nai. Etu khan tu bhal pura hard work kurishe koile family cholabo paribo. Age din te na, aji 20 years back, 30 years back te na, manually na, etu ami khan ki koi, lottery khan kheli thakishe na, etu khan tu ajikali tu pura virtual te ahi jaise to. Apni click kurishe koile etu khan sob ahi jabo. Digital hoi jaise ami khan. Etu mobile te click kurishe koile poisa kamabo pare. Never, najabi, kitabi, kitabi najabi tate. Apni khan tate jabo, ami khan to etu khan to, tai khan ad dikhai na, original lage de. Moi saishe to, moi apni khan ke screenshot eta dikhai dibo. Kitabi najabi de. Apni khan etu video to sabi, bhal pa moi ki koi dia ase. Moi uri kena koa nai. Moi etu khan te research kori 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 kena bisi poisa moi bi gabaishe etu te. Moi bi jani ase. Reality ase na nai? Kun keneka ase? Ma eneka bi ase, screenshot dikhi na bi poisa kamai tai khan. Apni khan eneka ad dibi, star dibi, kiba hotel laga naam dibo, star dibi, poila 200, 100 dibo, etu piche te tai khan laga aste aste step by step jai thakibo. 100 dibo, 200 dibo apni account te, aste aste task dibo, 1, 2, 3, 4 koi kena task dibo. Number 5 task te apni 1000 halibi, to 2000 pabo, eneka kori kena bi ad ahi thake. Eneka games te najabi. Tai khan first time dishe koile na, second time te apni pora na poisa tu loi libo. Aru screenshot tu moi apni khan ke dikhai dibo. Screen te bi sai thakibo apni khan. Morom para etu khan te bhitor te najabi, ama baba ke sabi, ghor te sabi. Ki hoise hoise, aji para etu khan sob bon kuri dibi. 4 lakhs, 5 lakhs, 7 lakhs, 6 lakhs, manu khan etu to hali ase, hali ase. Trading kuribi, lottery kuribi, etu khan sob jua ase. Etu digital te ahi jaise, moi khan digital jamana koi na, digital te ahi jaise, etu khan sob poisa tate hali ase. Aru etu hala piche te moi khan depression te jai, aru daru khai, aru moi te nakhai, moi pure ase, vegetarian ase, moi etu khan nakhai. Depression to moi bi jai, kita kita to alag alag kam te, hoile bi etu khan te moi najai, depression to. Depression jabo, pet biya hobo, bukhar hobo, poisa khabo, poisa phelabo, medicine khabo, etu loi kena aru dangor bemar hobo. To ami khan nisina middle class family khan to etu khan poisa hali kena ekko labh nai de bro, my friend, sister, sob ke koi ase. Sob manu etu te jai ase. Moi jaise koile sob manu jabo etu te. Apni khan to etu khan to buji kena thakibi. 10, 20 minutes la, 10, 12 la minutes la video hoi jaise. Moi apni khan ke screenshot share kuri dibo, apni khan to etu khan sai thakibi. Moi information to di ase. Morom para etu te najabi apni khan. Ama baba ke bhal paise koile, buni dada ke bhal paise koile, etu khan te click bi nakuribi. Ad aise koile to close kuri dibi, block kuri dibi, etu khan ke click kuri kena. Bhal bhal saman hikibi, bhal bhal saman khabi, body te halibi. To etu khan kurise koile nijor bi bhal, family bi bhal. Kuri kena labh nai etu khan to. Moi aru bisi deeply jabole thaki hoile bisi lamba hoi jaise video to, apni khan sai thakibi etu khan to. Aru moi apni khan ke olop screenshot bi di dibo. Moi kene kuri kena jaise, kene tai khan kotha moi logote koise na, etu khan sai lebi. To thank you so much friends, apni eneka support kuri kena video sai thakibi. Moi alag alag information bi anibo. Moi ekta video te na, means moi la means to ekta topic te moi jabole mon nai, alag alag topic, alag alag knowledge etu khan dibole moi mon jai hodai. Thank you so much. Bye bye.